En lo Imagina profundo dar de sin una recibir montaña nada a olvidada, cambio. donde los vientos Sin gratitud, susurraban con voz sin de siglos y los reconocimiento, árboles hablaban sin en el siquiera una lenguaje del mirada. tiempo, vivía un ¿Serías joven capaz? llamado Kaito. En un pequeño templo No al era pie de monje, una montaña. ni sabio, ni Un buscador. anciano monje alimenta cada día a un Simplemente perro estaba ahí, hambriento. como el Pero lo que musgo sobre comienza las como un piedras o el simple reflejo acto de en el bondad, agua. se transforma en Kaito una había profunda crecido junto a enseñanza un sobre el lago que amor, jamás se el agitaba, desapego y la ni verdadera siquiera con las compasión. tormentas. Esta no es solo una Algunos historia. decían que estaba Es un encantado, espejo que puede otros, cambiar la que forma estaba en que muerto. ves la vida. Pero Quédate Kaito hasta lo el veía final, como su espejo. porque lo que descubrirás Se sentaba puede cada liberarte. mañana al borde del agua, sin propósito, sin deseo. Solo miraba. Solo respiraba. Un día, un anciano apareció por el sendero de los bambúes. Su andar era tan silencioso que ni las hojas secas crujieron bajo sus pies. Se detuvo junto a Kaito y miró el lago. ¿Qué haces, muchacho?, preguntó, sin mirarlo. Kaito respondió sin mover la vista del agua. Nada. Solo estoy. El anciano sonrió, como si hubiese estado esperando escuchar esas palabras durante toda su vida. Entonces ya lo has comprendido, dijo. No necesitas encontrar nada. No necesitas cambiar nada. El bambú no se esfuerza por ser pino. La nube no desea ser montaña. Tú ya eres parte del todo. Kaito no dijo nada. Pero en su pecho, una paz sin nombre empezó a brotar, como manantial que jamás se seca. El anciano se sentó junto a Kaito, doblando lentamente sus rodillas como si cada movimiento contuviera siglos. Sus ojos se perdían en la superficie del lago, pero su voz parecía venir de muy lejos, de un lugar donde las palabras apenas son necesarias. Desde que nacemos, nos enseñan que falta algo, dijo suavemente. ¿Qué debemos mejorar, lograr, buscar? Nos convierten en mendigos del momento siguiente, pero la verdad es más simple. Kaito escuchaba sin interrupciones. Sentía que algo en él se desenredaba, como un nudo que se afloja sin ser tocado. Mira ese pez, continuó el anciano, señalando una pequeña carpa que nadaba cerca de la orilla. No se pregunta si es suficiente. No duda de su forma, ni de su camino. Solo nada. Solo es. El joven cerró los ojos un instante. Sintió el sol acariciando su piel, el viento jugando con su cabello, el murmullo del agua como una canción sin letra. Por primera vez, se dio cuenta de que no le faltaba nada. Entonces, susurró Kaito, todo está bien tal como es. El anciano asintió. No eres un error por corregir. Eres una nota perfecta en la melodía del universo. No te falta nada. No te sobra nada. Solo sé. Y en ese instante, algo dentro de Kaito dejó de buscar. El anciano se levantó con una lentitud que parecía hablar del paso de los años, pero en su rostro no había señales de fatiga. Miró a Kaito con una serenidad profunda. Vamos a caminar, dijo. Ven conmigo. Kaito se levantó sin preguntar y siguió al anciano, que caminaba hacia el borde del bosque. Los árboles, altos y antiguos, parecían inclinarse hacia ellos, como si compartieran un secreto. Cada árbol tiene su raíz en la tierra, pero no cree que le falte algo, dijo el anciano mientras caminaban entre los troncos. El árbol no desea ser algo que no es. Si su raíz está en la tierra, está completo. Si sus hojas caen al suelo, está completo. No importa cuán lejos o alto busque el viento, el árbol sabe que su esencia está en el momento presente. Kaito miró los árboles que los rodeaban. Algunos tenían ramas desnudas, otros estaban cubiertos por un manto de hojas verdes. Cada uno de ellos era diferente, pero todos parecían estar en paz consigo mismos. ¿Y qué pasa si el árbol pierde una rama?, preguntó Kaito. El anciano sonrió de nuevo. Nada. La rama no se ha perdido, solo ha vuelto a la tierra. La perfección no está en lo que se mantiene, sino en lo que es, en todo lo que ya es. El joven entendió que, al igual que el árbol, no necesitaba ser algo más,
ni hacer algo más. Solo estar. Solo ser. El camino los llevó a un claro donde el sol ya comenzaba a caer, tiñendo el cielo de tonos dorados y violetas. En el centro, una gran piedra descansaba en medio de la hierba, tan antigua como las montañas mismas. El anciano se detuvo junto a ella y se agachó para tocar su superficie rugosa. «Mira esta piedra», dijo el anciano, señalando las grietas que cruzaban su forma. A lo largo de los años, ha sido erosionada por el viento y la lluvia. Pero sigue siendo lo que es, sin arrepentimiento ni resistencia. No se pregunta si es suficiente o si debería cambiar. Es solo piedra. Y es perfecta tal como es. Kaito se sentó junto al anciano y observó la piedra. En sus grietas, el tiempo había dejado su marca, pero no parecía haber sufrimiento en ello. La piedra no deseaba ser otra cosa que no fuera lo que era. El viento no se esfuerza por cambiar la piedra, continuó el anciano. Tampoco la piedra lucha contra el viento. Ambos son parte de un todo. La piedra no le falta nada, ni le sobra nada. El viento no la posee, ni la domina. Solo se encuentra con ella en el momento presente. Kaito se quedó en silencio, sintiendo como cada palabra del anciano penetraba en su ser. El viento soplaba suavemente, acariciando su rostro, mientras la piedra permanecía firme, quieta. «Tú eres como la piedra», dijo el anciano. «Estás aquí, completo, tal como eres. No hay nada que debas buscar, porque no te falta nada. Solo sé». El joven dejó que el viento lo envolviera, y por un momento, no hubo pasado ni futuro. Solo estaba allí, siendo parte de todo. El día comenzó a desvanecerse, y el cielo se tiñó de sombras largas. El anciano y Kaito se quedaron en el claro, sin palabras, observando el horizonte donde la luz del sol comenzaba a fusionarse con la oscuridad de la noche. El anciano cerró los ojos y respiró profundamente. Kaito lo imitó, dejando que el aire llenara sus pulmones sin esfuerzo. No había prisa, no había necesidad de hacer nada. Solo ser. De repente, el anciano habló en un susurro, como si las palabras mismas vinieran de la quietud del universo. «Escucha, y ahora, joven. antes de irte, piensa Escucha por un el momento. silencio». ¿Cuántas veces Kaito has dado, miró a su alrededor. esperando algo a cambio? El sonido Quizá del hoy viento en los puedas árboles, simplemente el canto dejar que lejano el de un ave corazón fluya, nocturna, el como susurro el de las río, hojas caídas. sin preguntas, Todo parecía sin una armonía expectativas. perfecta. Si esta historia Pero, tocó algo por un dentro instante, de ti, Kaito dejó déjamelo de saber en escuchar los con sus comentarios. oídos y comenzó a Y escuchar recuerda, con su ser. el verdadero amor El silencio no era nunca vacío, ata, sino lleno de solo una paz libera. profunda, una Nos paz vemos que en la trascendía próxima las historia. palabras y los sonidos. El silencio era el espacio donde todo existía, al mismo tiempo, nada faltaba. Era la quietud que nunca podía ser destruida. El eco del silencio no necesita ser buscado, dijo el anciano con una sonrisa serena. El silencio ya está en ti, en todo lo que te rodea. Solo tienes que serlo. No hay distinción entre tú y el todo. No te falta nada. Nada te sobra. Solo sé. Kaito cerró los ojos y permitió que el silencio lo invadiera, hasta que él mismo se convirtió en parte de él. El ser no necesitaba palabras, ni conceptos. Era lo que era, y eso era suficiente. Al día siguiente, el anciano y Kaito caminaron hacia un río que cruzaba el bosque. El agua fluía sin cesar, saltando sobre las piedras, pasando entre los árboles, y nunca dudando de su rumbo. Era un río sereno, pero con una fuerza tranquila que lo guiaba siempre hacia el mar. El anciano se detuvo junto al agua, y señalando el flujo constante del río, dijo: «Mira cómo fluye el agua. No se pregunta si debe llegar a algún lugar. No lucha contra las rocas ni se preocupa por lo que ha dejado atrás. El río solo sigue su curso, con total confianza, porque sabe que el camino es el mismo que su ser. No le falta nada, no le sobra nada. Solo fluye». Kaito observó el agua, como si fuera la primera vez que la veía. Cada gota que pasaba era perfecta,
cada curva del río una expresión de la vida misma. ¿Y si el río se encuentra con un obstáculo?, preguntó Kaito, curioso. El anciano sonrió. El río no se detiene, no se enoja. Solo se adapta. Encuentra el espacio por donde seguir, sin perder su esencia. El agua no se pregunta si es suficiente. El río no se preocupa por su destino. Solo está aquí, en este momento, fluyendo. Kaito entendió entonces que la vida, al igual que el río, no necesitaba ser forzada. Todo lo que ocurría era parte del flujo natural. No había un lugar al que llegar, solo un camino para seguir. Y él, como el río, ya estaba en su lugar, sin necesidad de más. Tú eres como el agua, Kaito. Solo fluye. No busques ni te aferres. Solo sé. Kaito cerró los ojos y dejó que el sonido del agua lo envolviera. En ese momento, comprendió que todo, incluso el viento y el río, formaba parte de algo mucho más grande. No le faltaba nada. No le sobraba nada. Solo era. El sol estaba ahora bajo en el cielo, pintando el paisaje con luces suaves y doradas. El anciano y Kaito llegaron a una colina desde la que se podía ver todo el valle. Las montañas se alzaban en el horizonte, cubiertas por una niebla ligera, y los campos se extendían hasta donde la vista alcanzaba. El anciano se sentó en una roca, invitando a Kaito a hacer lo mismo. Ambos miraron el panorama en silencio, como si compartieran un conocimiento antiguo que solo el universo podía otorgar. Cuando miras el sol reflejado en el agua, ¿ves el sol o ves el agua?, preguntó el anciano. Kaito reflexionó por un momento y respondió. Veo el reflejo del sol en el agua. El anciano asintió con calma. Exacto. Pero el sol no está en el agua. El sol está allá arriba, más allá de tu visión. El agua solo refleja lo que ya está. Así es también tu ser. No eres el reflejo de lo que ves, sino la fuente de todo. Eres el sol, pero te ves a través de las aguas de tu mente. Kaito miró el reflejo del sol en la superficie tranquila de un lago cercano. La imagen era clara y brillante, pero sabía que no era el sol mismo, solo su imagen, su reflejo. Entonces, ¿cómo puedo ver al sol, si solo veo su reflejo?, preguntó, con una ligera duda en la voz. El anciano sonrió, como quien conoce la respuesta antes de que se haga la pregunta. Para ver el sol, debes mirar más allá del reflejo. La mente, como el agua, refleja todo lo que encuentras. Pero tú eres más que esa reflexión. Cuando dejas de buscar en el reflejo, ves la verdad que está más allá. No te falta nada. No te sobra nada. Solo sé. Kaito cerró los ojos y sintió, en lo profundo de su ser, que el sol ya estaba dentro de él. No había necesidad de buscar fuera, ni de temer que algo faltara. El reflejo del sol era solo una pequeña parte de un todo mucho mayor. El día llegó a su fin, y las estrellas comenzaron a iluminar el cielo, como pequeñas chispas de un fuego eterno. Kaito y el anciano estaban sentados en la colina, inmóviles, en completa armonía con la quietud de la noche. El anciano miró al joven con ojos llenos de sabiduría, con una voz suave pero profunda, dijo. Has caminado por el sendero de la montaña, has observado el río, has escuchado el viento. Y ahora, al igual que el sol y la luna, el día y la noche, comprendes que no hay separación. Todo está interconectado. Tú eres el árbol, el río, la piedra, el viento. Todo lo que buscas está aquí, en ti. Porque eres parte del todo, y el todo es parte de ti. Kaito se quedó en silencio, sintiendo como las palabras del anciano se deslizaban en su corazón como agua tranquila. Ya no había necesidad de buscar más. Ya no había vacío que llenar, ni partes rotas que reparar. Todo era completo. Todo era perfecto, tal como era. Nada te falta, Kaito, dijo el anciano, con una sonrisa suave.
Nada te sobra. Solo sé. El joven dejó que las palabras se disolvieran en el aire, sin necesidad de analizarlas. Y ahora, antes En de ese irte, momento, piensa comprendió por que un la paz momento, no estaba en el futuro, ¿cuántas veces ni has en el dado, pasado, esperando sino en la algo a total cambio? aceptación del presente. Quizá hoy puedas En la simplemente simplicidad dejar de que ser, el corazón sin fluya, reservas, sin como el río, expectativas. sin preguntas, La paz que había sin buscado durante expectativas. toda su vida estaba Si aquí, esta historia en este tocó algo instante. dentro de ti, No déjamelo necesitaba saber hacer en los nada, comentarios. porque ya era parte Y de recuerda, el todo. Ya verdadero era amor suficiente. nunca ata, Y así, solo con libera. una última mirada al Nos cielo vemos en la estrellado, próxima Kaito historia. entendió que no había nada más que hacer. Solo ser. Solo estar. Y en esa quietud, el eco del silencio llenó su ser, y por primera vez, fue libre.